Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat-saat terakhir wafatnya Rasulullah Muhammad SAW. Setelah dakwah benar-benar menjadi sempurna dan Islam dapat menguasai keadaan, mulai muncul tanda-tanda perpisahan dengan kehidupan dan orang-orang yang hidup, yang bisa ditangkap dari sabda dan tindakan beliau. Pada bulan Ramadan tahun 10 Hijriah, beliau iktikaf di masjid selama 20 hari. Padahal sebelumnya beliau tidak iktikaf kecuali hanya 10 hari saja. Jibril mengetes Al-Quran dari beliau hingga 2 kali. Pada waktu haji wada, beliau bersabda, "Aku tidak tahu pasti, boleh jadi aku tidak akan bertemu kalian lagi setelah tahun ini dengan keadaan seperti ini." Pada waktu melempar jumroh Aqobah, beliau juga bersabda, "Pelajarilah manasik kalian dariku, karena boleh jadi aku tidak akan berhaji lagi sesudah tahun ini." Turun surat An-Nasr pada pertengahan hari-hari tasyrik. Sebenarnya semua ini bisa dikenali sebagai suatu perpisahan yang diisyaratkan beliau. Pada awal-awal bulan Safar tahun 11 Hijriah, Rasulullah SAW pergi ke Uhud, lalu sholat atas orang-orang yang mati syahid di sana, layaknya orang yang hendak berpisah dengan orang yang masih hidup. Lalu beliau menuju mimbar dan berpidato, "Sesungguhnya aku lebih dahulu meninggalkan kalian, aku menjadi saksi atas kalian. Dan demi Allah, aku benar-benar akan melihat tempat kembaliku saat ini. Aku telah diberi kunci-kunci gudang dunia atau kunci-kunci dunia. Dan demi Allah, aku tidak takut kalian akan musyrik sepeninggalku, tetapi aku takut kalian akan bersaing dalam masalah ini." Pada suatu malam pertengahan bulan yang sama, beliau pergi ke Baqi, lalu memintakan ampunan bagi orang yang dikubur di sana. Beliau bersabda, "Salam sejahtera atas kalian, wahai para penghuni kubur. Apa yang kalian hadapi di sana menjadi ringan, seperti apa yang dihadapi manusia. Fitnah datang seperti sepotong malam yang gelap gulita, yang akhir akan menyusul yang awal. Hari akhirat lebih jahat pembalasannya daripada di dunia." Lalu beliau mengabarkan kepada orang-orang yang dikubur di sana dengan bersabda, "Sesungguhnya kami akan bersua dengan kalian." Pada tanggal 29 Safar tahun 11 Hijriah, bertepatan dengan hari Senin, Rasulullah SAW menghadiri prosesi jenazah di Baqi. Sepulang dari Baqi dan selagi dalam perjalanan, tiba-tiba beliau merasakan pusing di kepala dan panas tubuhnya langsung melonjak, hingga orang-orang bisa melihat tanda suhu badan beliau yang panas itu lewat urat-urat nadi di kepala beliau. Beliau sakit selama 13 atau 14 hari dan tetap sholat bersama orang-orang selama 11 hari dari masa sakitnya itu. Sakit Rasulullah SAW semakin lama semakin bertambah parah, sampai-sampai beliau bertanya kepada istri beliau, "Di mana giliranku besok? Di mana giliranku besok?" Mereka paham apa yang beliau maksudkan, maka mereka memberi kebebasan kepada beliau untuk memilih. Akhirnya beliau memutuskan untuk berpindah ke rumah Aisyah. Beliau berjalan dengan dipapah Al-Fadil bin Abbas dan Ali bin Abi Thalib hingga di rumah Aisyah. Beliau berada di sana pada pekan terakhir dari kehidupan beliau. Sementara itu, Aisyah terus-menerus membacakan muawwidzat dan doa-doa yang dihafalkan dari Rasulullah sambil meniup ke tubuh beliau dan mengusap-usap tangan beliau mengharapkan barokah. Pada hari Rabu, tepatnya 5 hari sebelum Rasulullah wafat, suhu badan beliau semakin tinggi, sehingga beliau semakin demam dan menggigil. Beliau bersabda,
guyurkan air dari manapun ke tubuhku, agar dapat menemui orang-orang dan memberikan nasihat kepada mereka. Mereka mendudukkan beliau di atas bejana cucian, lalu mengguyurkan air ke tubuh beliau, hingga beliau bersabda, "Cukup, cukup." Setelah merasa agak ringan, beliau masuk masjid dengan kepala yang diikat, hingga duduk di atas mimbar, lalu berpidato di hadapan orang-orang yang duduk di hadapan beliau. Kutukan Allah dijatuhkan kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani karena mereka menjadikan kuburan Nabi mereka menjadi masjid. Dalam riwayat lain disebutkan, Allah memerangi orang-orang Yahudi dan Nasrani karena menjadikan kuburan para nabi mereka menjadi masjid. Lalu beliau melanjutkannya, "Janganlah kalian menjadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah." Kemudian beliau menawarkan diri untuk qisas, seraya bersabda, "Barang siapa punggungnya pernah kupukul, maka inilah punggungku, silahkan membalasnya. Siapa yang merasa kehormatannya pernah kulecehkan, maka inilah kehormatanku, silahkan membalasnya." Kemudian beliau turun dari mimbar untuk melaksanakan sholat duhur. Selepas sholat, beliau kembali lagi ke mimbar dan duduk di atasnya. Beliau mengulang lagi sabdanya seperti di atas dan juga menyampaikan yang lain. Pada saat itu ada orang yang berkata, "Sesungguhnya engkau mempunyai tanggungan 3 dirham kepadaku." Maka beliau bersabda, "Berikan kepadanya, wahai Fadil." Kemudian beliau menyampaikan nasihat berkaitan dengan orang-orang Ansor. "Aku wasiatkan kepada kalian tentang orang-orang Ansor. Mereka adalah familiku dan aibku. Mereka telah melaksanakan kewajiban mereka dan apa yang menyisa adalah milik mereka. Terimalah orang yang baik di antara mereka." Dalam suatu riwayat disebutkan bahwa beliau bersabda, "Sesungguhnya manusia akan semakin bertambah banyak, sedangkan orang-orang Ansor semakin sedikit, hingga akhirnya mereka seperti garam dalam makanan. Barang siapa di antara kalian ada yang menangani suatu urusan yang bisa membahayakan dan bermanfaat bagi seseorang, maka hendaklah dia mau menerima orang yang baik di antara mereka dan memaafkan orang yang buruk di antara mereka." Beliau melanjutkan, "Sesungguhnya ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah antara diberi kewenangan dunia menurut kehendaknya ataukah apa yang ada di sisinya. Ternyata hamba itu memilih apa yang ada di sisinya." Abu Sa'id Al-Khudri menuturkan, "Lalu Abu Bakar menangis sembari berkata, 'Demi ayah dan ibu kami sebagai tebusanmu.' Karena kami merasa heran atas ulah Abu Bakar ini, maka orang-orang berkata, 'Lihatlah orang tua ini, Rasulullah mengabarkan tentang seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah antara diberi kemewahan dunia menurut kehendaknya ataukah apa yang ada di sisinya. Lalu dia berkata, 'Demi ayah dan ibu kami sebagai tebusanmu.'" Yang dimaksudkan hamba di sini tidak lain adalah Rasulullah sendiri. Sementara orang yang paling mengetahui di antara kami adalah Abu Bakar. Kemudian beliau melanjutkan, "Sesungguhnya orang yang paling banyak memberikan perlindungan kepadaku dengan pergaulan dan hartanya adalah Abu Bakar. Andaikan aku boleh mengambil seorang kekasih selain Robku, niscaya aku akan mengambil Abu Bakar sebagai kekasihku. Tetapi ini adalah ukhuwah Islamiyah dan kasih sayang. Semua pintu yang menuju masjid harus ditutup kecuali pintunya Abu Bakar." Pada hari Kamis 4 hari sebelum wafat, sakit beliau tidak menyusut. Beliau bersabda, "Kemarilah kalian, aku akan menuliskan sebuah tulisan yang kalian tidak akan tersesat sesudahnya." Saat itu di rumah ada beberapa orang, di antara mereka adalah Umar bin Khattab yang berkata, "Beliau terpengaruh oleh sakitnya, toh di sisi kalian ada Al-Quran, cukuplah bagi kalian kitab Allah." Mereka yang ada di dalam rumah pun saling berselisih dan berdebat.
Di antara mereka ada yang berkata, "Mendekatlah kalian agar Rasulullah dapat menulis bagi kalian." Namun di antara mereka ada yang setuju dengan perkataan Umar, karena mereka saling berdebat dan gaduh. Beliau bersabda, "Menyingkirlah dari sini." Pada hari itu, beliau menyampaikan 3 wasiat. Pertama, wasiat untuk mengeluarkan orang-orang Yahudi dan Nasrani serta orang-orang musyrik dari Jazirah Arab. Kedua, wasiat tentang pengiriman para utusan seperti yang pernah beliau lakukan. Boleh jadi yang ketiga ini adalah wasiat untuk berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, atau perintah untuk melanjutkan pengiriman pasukan Usamah, atau wasiat untuk memperhatikan masalah sholat dan hamba-hamba sahaya yang dimiliki. Sekalipun sakit Rasulullah cukup parah, tetapi beliau tetap mengimami sholat 5 waktu bersama orang-orang hingga hari itu, atau tepatnya hari Kamis 4 hari sebelum beliau wafat. Pada waktu sholat maghrib hari tiba, beliau membaca surat Al-Mursalat. Menjelang sholat Isya, sakit beliau semakin bertambah parah, sampai-sampai beliau tidak sanggup lagi pergi ke masjid. Aisyah menuturkan, beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Kami menjawab, "Belum, wahai Rasulullah. Mereka sedang menunggu engkau." Beliau bersabda, "Letakkan air di bejana tempat cucian bagiku." Kami laksanakan perintah beliau. Setelah mandi, beliau akan bangkit berdiri, namun tidak sanggup dan pingsan. Setelah siuman, beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Ketika hendak bangkit untuk kedua kalinya, lagi-lagi beliau pingsan, hingga terulang 3 kali, dan tetap tak sanggup. Akhirnya beliau mengirim utusan untuk menemui Abu Bakar, agar dia mengimami orang-orang. Maka sejak hari itu, Abu Bakar mengimami orang-orang, tepatnya sebanyak 17 sholat selagi beliau masih hidup. 3 atau 4 kali Aisyah menyarankan agar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak hanya menunjuk Abu Bakar sebagai imam, supaya orang-orang tidak merasa bosan kepadanya. Tetapi beliau menolaknya seraya bersabda, "Kalian sama dengan saudara-saudara Yusuf, suruh Abu Bakar agar dia menjadi imam bagi orang-orang." Pada hari Sabtu atau Ahad, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merasakan badannya agak ringan. Maka dengan dipapah 2 orang laki-laki, beliau keluar rumah untuk melaksanakan sholat duhur. Sementara pada saat yang sama, Abu Bakar sedang mengimami orang-orang. Saat melihat kedatangan beliau, Abu Bakar beranjak untuk mundur ke belakang. Namun beliau memberi isyarat kepada Abu Bakar agar dia tidak usah mundur. Beliau bersabda, "Dudukkan aku di samping Abu Bakar." Maka keduanya mendudukkan beliau di samping Abu Bakar. Lalu Abu Bakar sholat mengikuti sholat beliau dan mengeraskan bacaan takbir agar didengar orang-orang. Sehari sebelum wafat atau pada hari Ahad, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerdekakan para pembantu laki-lakinya, mensedekahkan 7 dinar harta beliau yang masih menyisa, dan memberikan senjata milik beliau kepada orang-orang muslim. Pada malam sebelumnya, Aisyah meminjam minyak lampu pembantu perempuannya, sementara baju besi beliau digadaikan kepada seorang Yahudi seharga 30 sok gandum. Anas bin Malik meriwayatkan bahwa tatkala orang-orang muslim sedang melaksanakan sholat subuh pada hari Senin, sementara Abu Bakar menjadi imam, Rasulullah tidak menampakkan diri kepada mereka. Beliau hanya menyibak tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka yang sedang berbaris dalam shaf-shaf sholat. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur ke belakang, hendak berdiri sejajar dengan shaf, karena dia mengira Rasulullah akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Anas menuturkan, orang-orang muslim bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira dengan keadaan Rasulullah. Namun beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian beliau masuk ke bilik dan menurunkan tabir. Setelah itu Rasulullah tidak mendapatkan waktu sholat berikutnya. Waktu duha semakin beranjak, Nabi memanggil putrinya Fatimah. Lalu beliau
membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia menangis. Kemudian beliau mendoakan Fatimah. Setelah itu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia tersenyum. Di kemudian hari kami menanyakan kejadian ini kepada Fatimah. Dia menjawab, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membisiki aku bahwa beliau akan meninggal dunia, lalu aku pun menangis. Kemudian beliau membisiki aku lagi, berisi kabar gembira bahwa akulah anggota keluarga beliau yang pertama kali akan menyusul beliau, maka aku pun tersenyum. Nabi juga mengabarkan kepada Fatimah bahwa dia adalah pemimpin wanita semesta alam. Fatimah bisa melihat penderitaan yang amat berat pada diri Rasulullah SAW. Maka dia berkata, alangkah menderitanya engkau wahai ayah. Beliau menjawab, tidak ada penderitaan atas ayahmu setelah hari ini. Kemudian beliau memanggil Hasan dan Husain, lalu memeluk keduanya dan memberikan nasihat yang baik-baik. Beliau juga memanggil para istri beliau, memberi nasihat dan peringatan kepada mereka. Rasa sakit beliau semakin bertambah berat, ditambah lagi pengaruh racun yang disusupkan dalam daging oleh wanita Yahudi yang beliau makan sewaktu di Khaybar. Hingga beliau bersabda, wahai Aisyah, aku masih merasakan sakit karena makanan yang sempat kucicipi di Khaybar. Inilah bagiku untuk merasakan bagaimana terputusnya nadiku karena racun tersebut. Beliau juga memberikan nasihat kepada orang-orang, sholat, dan budak-budak yang kalian miliki. Beliau menyampaikan wasiat ini hingga beberapa kali. Maksudnya perintah untuk memperhatikan dua hal ini. Tibalah detik-detik terakhir dari hidup beliau. Aisyah menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Tentang hal ini dia pernah berkata, sesungguhnya di antara nikmat Allah yang dilimpahkan kepadaku, bahwa Rasulullah meninggal dunia di rumahku. Pada hari giliranku, berada dalam rengkuhan dadaku bahwa Allah menyatukan antara ludahku dan ludah beliau saat wafat. Abdurrahman bin Abu Bakar masuk sambil memegang siwak. Saat itu aku merengkuh tubuh beliau. Kulihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena aku tahu beliau amat suka kepada siwak, maka aku bertanya, apakah aku boleh mengambil siwak itu untuk engkau? Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Rupanya gosokanku terlalu keras bagi beliau. Aku bertanya, apakah aku harus memelankannya? Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menggosok dengan pelan-pelan sekali. Di dekat tangan beliau saat itu ada bejana berisi air. Beliau mencelupkan kedua tangan ke dalam air, lalu mengusapkannya ke wajah, sambil bersabda, tiada ilah selain Allah. Sesungguhnya kematian itu ada sekaratnya. Seusai bersiwak, beliau mengangkat tangan atau jari-jari, mengarahkan pandangan ke arah langit-langit rumah, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat itu, bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka dari para nabi, siddiqin, syuhada, dan sholihin. Ya Allah, ampunilah dosaku dan rahmatilah aku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi, ya Allah, kekasih yang maha tinggi. Kalimat yang terakhir ini diulang sampai 3 kali, yang disusul dengan tangan beliau yang melemah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau telah berpulang kepada kekasih yang maha tinggi. Hal ini terjadi selagi waktu duha sudah terasa panas pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal 11 Hijriah dalam usia 63 tahun lebih 4 hari.